Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail wa 'allama Adamal asma'a kullaha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La yatakallamuna illa man adina lahur rahman. Tiada kalimat yang paling indah yang timbul dari ketulusan qalbu yang paling dalam kecuali mengucap hamdu dan syukur kehadirat ilahi yang maha akbar. Seraya kita persembahkan salam kesejahteraan, keharibaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu moderator yang saya hormati, para pengurus DPAC FKDT Kecamatan Cimaragas yang saya hormati, tak lupa para insan diniyah yang semuanya kami hormati dan kami banggakan. Alhamdulillah hari ini kita semua bisa berkumpul dalam rangka peningkatan kapasitas. Mudah-mudahan apa yang sudah, sedang, dan akan kita lakukan selamanya mendapat bimbingan dan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus masa ya gitu. Kayak iya. Jadi terus dicolokkan. Bapak Ibu tos cangkel kita busa barat cari tinggi sedikit. Apa? Sok ada gelan bagi kecangkel. Mangga ada. Sok supados teu titinggueun. Supados teu titinggueun ngadeg geula. Bios nu teu tiasa ngadeg mah bios teh keng maksakeun. Nu tiasa ngadeg monggo. Upami simkuring nyebar pagi, Bapak Ibu tepuk tangan 1 kali. Nyambung? Upami simkuring nyebat siang, tepuk tangan 2 kali. Upami simkuring nyebat sore, tepuk tangan 3 kali. Nyambung? Upami simkuring nyebat malam, Bapak Ibu acungkan jari telunjuk, kemudian tarik dengan sabab dipetik mah lain sagawaya, khusus bagian nyambung. Nah, jadi pagi tepuk 1 kali, siang 2 kali, sore 3 kali, malam nyambung. Insya Allah. Siap? Nah, supaya sudah canggih pangersa. Pagi di kompak. Betul kompak kemah peraturan daerah bakal dikenai hukuman. Hukuman anak mau dipasihan konsumsi. Pagi sing tepat sekali prof. Pagi siang sore pagi sore pagi siang sore malam. Ribu air pajelit itu keprok. Pagi sore malam. Aya nu malam pagi
pagi, malam. Kayak malah kayak tepuk tangan kayaknya. Sallallahu Muhammad. Terus cara itu ini. Terus tambi canggelnya. Bapak Ibu, materi diskusi kegiatan workshop peningkatan kapasitas hari ini adalah strategi pembelajaran aktif. Supaya lebih berkah, kita buka workshop ini dengan bacaan Al-Fatihah. Workshop itu Bapak Ibu bengkel kerja, kegiatan peningkatan kapasitas guru. Kegiatan hari ini adalah workshop. Workshop itu bila diterjemahkan ke bahasa Cimaragas, bengkel kerja. Jadi di bengkel kerja kurang. Kerja kita semua di mana? Kerja kita semua di mana? Di madrasah diniyah. Maka kita bengkel. Kenapa di bengkel? Supaya madrasah diniyah menjadi madrasah diniyah hebat dan bermartabat. Maka kita bengkel. Motor itu masuk bengkel karena ada kerusakan. Guru madrasah diniyah juga di bengkel karena ada apa? Nah, bukan kerusakan, karena ada kekurangan. Mun kerusakan mah era. Nah, motor karena ada kekurangan. Supaya kekurangan itu jadi bernilai, supaya kekurangan itu jadi bermakna, maka di bengkel. Di antaranya yang kita bengkel itu adalah pembelajaran. Pembelajarannya nanti yang kita bengkel. Pembelajarannya nanti yang kita eksekusi. Sehingga pembelajaran di diniyah menjadi pembelajaran yang merangsang anak didik untuk berkreativitas. Kreativitas itu akan muncul ketika gurunya sebagai pengajar di diniyah takmiliyah memiliki kemampuan untuk merancang pembelajaran sehingga rancangan pembelajaran yang disajikan merangsang anak untuk berkreativitas. Jadi gumantung ka guruna. Cik kinten-kintena pananaon urang kersa janten guru madrasah diniyah. Mangga saha mereka lawan. Pedah naon urang dadai kanan jadi guru madrasah diniyah. Ngaraos tanggal waler. Tanggal waler saha? Urang kana agama. Karena merasa tanggung jawab kita semua terhadap agama, maka kita rela untuk menjadi guru diniyah takmiliyah. Itulah motivasi Bapak. Kenapa menjadi guru? Pak Bupati ngaWA kasih kuring atas walaran Bapak. Pak Bupati ngaWA. Masuk Pak Bupati laras. Teu nyangki guru MDT Cimalagas hebat. Tepuk tangan untuk Bapak yang bertanggung jawab. Karena motivasi tanggung jawab terhadap agama. Yang kedua, pedah naon cik kurang kersa janten guru diniyah.
Sah, mangga. Salam di pangersa. Mangga, Ibu, karena apa? Khofu Allahu Akbar. Tepuk tangan buat Ibu kita Kartini. Karena merasa khawatir kalau generasi penerus harapan bangsa dalam keadaan lemah. Wakil Bupati ngawe Ibu ta. Siapa Wakil Bupati layak dapat tunjangan guru ngaji nanti tahun anggaran 2023. Ibu layak cenah bukan? Layak seorang Wakil Bupati kenging tunjangan guru ngaji tahun 2023 mau diajukan. Nah, jadi Bapak Ibu, motivasi kedua kenapa kita siap menjadi guru diniyah, karena merasa khawatir kalau generasi penerus harapan bangsa dalam keadaan lemah. Lemah imannya, lemah ekonominya, lemah ilmunya, lemah. Maka kita merasa terpanggil kemudian untuk mewakafkan diri kita menjadi guru madrasah diniyah takmiliyah. Cik Sugandai Nupatilu pedah naon urang kersa janten guru diniyah. Dadak lalu gitu kalau ada kecil. Naon Bu Haji? Mengamalkan ilmu. Karena keinginan untuk mengamalkan ilmu, maka Ibu lungsur ke madrasah diniyah. Bang Haji Roma Irama ngaweha Bu Haji tah. Bang Haji ngaweha kumaha saurna? Top markoto takbir. Allah. Karena ingin mengamalkan ilmu. Engkau apa? Manawi aya keneh. Cik pedah naon urang kersa janten guru diniyah. Selain tanggung jawab, selain merasa khawatir, selain ingin mengamalkan ilmu, apalagi motivasi kita menjadi guru diniyah? Hadis man ta'allama ilma malam ya'lam. Man ta'allama ilma allamallahu malam ya'lam. Malam ya'lam. Ketika kita memberikan ilmu, maka Allah akan memberikan tambahan ilmu untuk yang kita tidak ketahui. Jadi akan semakin bertambah ilmu yang kita miliki, luar biasa. Itulah motivasinya. Maka Ketua Umum DPC FKDT Kabupaten Ciamis awe adi kasimpuling pemirsa. Nah, kumaha saurna? Sae muhun lajengkeun. Sae muhun lajengkeun. Jadi ketika kita memberikan pembelajaran, Allah akan memberikan tambahan ilmu untuk kita semua. Dan mungkin Bapak Ibu masih banyak motivasi-motivasi lain yang tidak bisa kita ungkapkan. Tetapi yang jelas kita menjadi guru diniyah itu harus berlatar motivasi. Kalau tidak berlatar motivasi, Bapak Ibu, nanti kita semua akan bilang bahwa menjadi guru diniyah itu karena faktor kebetulan. Ayo makalorsan wae. Daya kemayunan merurang kali di payunan usaha. Gua abdi itu bukan Bapak Ibu. Kita semua menjadi guru diniyah bukan karena faktor kebetulan. Kita semua menjadi guru diniyah karena berdasarkan motivasi-motivasi tadi. Kalaulah kita menjadi guru diniyah faktor kebetulan, saya yakin dan percaya pengelolaan pembelajaran, pengelolaan madrasah diniyah tidak akan sesuai dengan apa yang seharusnya. Kalau kita semua tidak memiliki latar belakang motivasi, kenapa kita semua rela menjadi guru diniyah? Bukan karena faktor kebetulan, bukan pula karena faktor ujug-ujug.
ieu mah teu kumaha kamu bae urang buka teuing kumaha ujuk-ujuk jadi guru. Bukan. Kita semua menjadi guru diniyah bukan karena faktor ujuk-ujuk, tetapi kita semua menjadi guru diniyah karena berdasarkan motivasi-motivasi yang tadi. Terus? Bukan pula Bapak Ibu menjadi guru diniyah itu karena tidak ada pekerjaan. Pada melana Bapak Ibu numpuk, ibu-ibu capek, bapak-bapak capek, bapak-bapak capek. Tapi kenapa di tengah-tengah kacapek masih kene rela jadi guru diniyah? Mun seuk bade nguruskeun kacapek, ibu-ibu capek, bapak-bapak capek. Jadi bukan karena faktor tidak ada pekerjaan. Kita semua menjadi guru diniyah karena motivasi-motivasi tadi. Motivasi karena bertanggung jawab terhadap agama. Motivasi karena ingin mengamalkan ilmu. Motivasi karena khawatir generasi penerus harapan bangsa kemudian akan menjadi generasi yang lemah. Bukan karena tidak ada pekerjaan. Masihkah kita semua memiliki pemikiran bahwa menjadi guru diniyah itu karena faktor kebetulan? Saya ulangi, tidak. Tetapi kita semua menjadi guru diniyah itu karena niat. Kita semua menjadi guru diniyah itu karena niat. Niat tadi orang tanggung jawabkan agama. Niat karena orang hayang ngamalkeun ilmu. Niat orang sadaya hayang nyitak generasi yang kuat, kokoh dan tangguh. Tetapi Bapak Ibu, niat dan cita-cita itu tidak akan berhasil ketika kita tidak melakukannya dengan sepenuh hati. Maksudnya? Tidak akan berhasil niat dan cita-cita tadi bila kita tidak melakukannya dengan sepenuh hati. Jadi kudu sing naon? Sing ikhlas. Ai di diniyah teh atuh Bapak Ibu dimulai budak catrokeun nepi ka kalapungeun. Nya Bu nya. Lengkap. Tah ditambi sepakeun. Dimimiti catrokeun nepi ka kalapungeun lengkap pati sadaya. Maka lamun urang berdasarkan niat dan cita-cita tadi tidak melakukannya dengan sepenuh hati, mubah. Maka dadasaran urang sadayaku manah anu cerik putih jatini bersih, celak herang jatini padang, ragam sejak bebesanan. Nyambungnya banget sana. Ragam guru diniyah sadayana ngajar teh melakukannya dengan sepenuh hati. Tos lah lamun urang di diniyah sok sanajan talapungeun jeung catrokeun jeung jembeleun ka budak teh. Tapi urang dilakukan dengan sepenuh hati, saya yakin dan percaya Allah akan memberikan seberat apa yang kita berikan untuk diniyah, maka seberat itu pula Allah akan berikan untuk kita semua. Amin ya rabbal. Urangna tanpa diberatkan agama teh. Kumaha? Seberat apa yang kita berikan untuk madrasah diniyah, maka seberat itu pula yang Allah akan berikan untuk kita semua. Apakah Bapak Ibu menjadi guru diniyah belum yakin tentang itu? Si yakin Bapak Ibu. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Teu kapati-pati hiji daun ragrag tina naon? Tina tangkal kecuali eta daun ragragna teh kauninga ku Gusti Allah. Atuh komo urang manusia nu dipesian jasad radayang ku Gusti Allah.
ragayang urang ka madrasah diniyah pasti kauninga ku Gusti Allah. Daun wae anu ragrag. Daun sahiji ragrag tina tangkal. Kauninga ragragna ku saha? Atuh komo ragayang urang ka mana? Ka madrasah diniyah. Maka cek tadi sagede kumaha kacinta urang ka diniyah, maka sagede eta nu bakal dipasihkeun ku Gusti Allah ka urang. Tos ulah teu berpemikiran ngagantungkeun kana APBD, kana BOP. Nah, BOP masa eutik Bapak Ibu. Ulah dianggotangeuhan. Ulah ngagantungkeun kana insentif guru ngaji nu sataun sakali tiap lebaran. Dari teu kaagehan. Tapi mata pipase. Sok gantungkeun ka saha? Ka Allah. Allah mah nu ngagaduhan Pemda, Allah mah nu ngagaduhan bupati, Allah mah nu ngagaduhan presiden, Allah mah nu ngagaduhan sagala rupi perkara. Ku Allah bakal dipasihkeun ka urang sagede kumaha kacintaan urang ka dinya. Wa in kana haroman fatohirhu wa in kana baidan faqribu wa in kana mu'asiran bihaqi diniyah bihaqi diniyah bihaqi duhaika wahakna diniyah Bapak Ibu. Tos penting aya tata geunang kana BOP, tata geunang kana kitu masa alit mun aya oge eta mah ulah jadi tujuan eta mah etang-etang naon etang-etang bonus, etang-etang urang keur maju mendak naon tah gitu. Jadi udagan mah capek apa terus gitu Pak terus capek udah-udah terus Allah bakal lungsurkeun ilmu ka urang bakal tapihna sagede kumaha urang beratna ka dinya sagede eta ku Allah dipasihkeun ka urang. Apakah Bapak Ibu menjadi guru diniyah itu masih berani mengatakan saya jadi guru diniyah itu karena faktor kebetulan? Bukan. Kita menjadi guru diniyah akan diketahui kadar. Nah, waladina nazala minas sama ma'am biqadarin. Allah nurunkeun naon? Cai hujan di mana? Di langit, gubrag ka mana? Ka alam dunia ieu biqadarin dengan kadar yang sudah diperhitungkan oleh Allah. Pati-pati ragrag cai hujan di langit, angin ragragna teh sudah perhitungan Allah. Moal digubrakeun ka urang sadaya BOP kecuali kadarnya sudah diperhitungkan oleh Allah. Nah, saeutik ragragna berarti kadar urang masih kene saeutik. Tanggung jawab akan agama. Gitulah. Mata kula jadi sambungan gantungan anu kacida. Kadar apa yang kita berikan untuk dunia, maka seberat kadar itu pula yang Allah akan berikan untuk kita sendiri. Maka Bapak Ibu masih berani bilang kita menjadi guru dunia itu kebetulan? Tidak. Kita menjadi guru dunia karena motivasi tadi. Nyambung? Nah, dia tehirupnya di puntanan dia diklik mana? Terus saya kerja, ayo, ya. Ya, itu saya otos. Nah, iya, Pak, bukan karena faktor kebetulan. Kita semua menjadi guru dunia itu karena motivasi. Maka, urang sebagai guru kudu mika cinta karena profesi urang. Profesi urang naon? Guru dunia. Cintailah pekerjaanmu. Pekerjaan urang naon? Guru madrasah dinya pika cinta saha deui rek pika cinta lamun lain urang. Cintailah pekerjaan walau
tak membuatmu kaya. Sok sanajan jadi guru dunia teh teu matak jadi beunghar. Sabab lain tujuan beunghar kunaon? Ku jadi guru dunia. Cintailah pekerjaan yang kita sedang lakoni. Walaupun pekerjaan itu tidak membuat kita semua kaya. Walaupun tidak membuat kaya, tapi paling tidak bisa menyambung hidup. Mata paeh. Ya, pan gajina urang masa bulan sabaraha? 50 poe. Nah, gitu. Cintailah walaupun gajinya 30 hari dalam sebulan. Cintailah pekerjaan itu. Karena pekerjaan itu yang akan membuat kita menjadi bahagia. Walaupun tidak membuatmu kaya. Biar sedikit asal cukup. Di mana butuh kaya. Rek meuli motor, rek meuli mobil, rek meuli tanah, rek meuli aya, rek meuli ka Mekah, rek ongkos ka Mekah, aya tah asal aya, asal cukup. Nah, pas-pasan, pas butuh aya, pas ieu aya, pas gitu. Tah kitu. Waluya teh kumaha pangarsa? Eta yang ditambahan hiji. Waluya, waktu butuh aya. Jadi guru dunia teh jadi guru anu waluya. Ulah teh jadi rieu. Di mana butuh aya. Dan yang penting berkah. Paling utama nama berkah. Insya Allah Bapak Ibu keberkahan akan diberikan oleh Allah. Seberat apa yang kita berikan untuk madrasah diniyah, maka seberat itu pula yang Allah akan berikan, dan itu akan penuh dengan keberkahan. Al-barakatu hiya ziyadatul khair ilal khair. Berkah itu adalah bertambah baik, bertambah banyak, dan bertambah banyak. Asal tadi dilakukan dengan sepenuh hati. Nyambung? La ilaha illallah. Nah, mari kita lakukan muhasabah sekarang. Mari kita lihat lebih dekat dalam kita membaktikan diri di dunia takmiliyah, mencintai pekerjaan yang sedang kita lakoni, yaitu sebagai guru. Sudahkah Bapak Ibu dalam pelaksanaan pembelajaran memperhatikan ciri khas MDT masing-masing? Cipunten yang diwawar ya. Urang selaku guru diniyah nalika rek ngajar atos teu diluyukeun jeung ciri khas diniyah urang masing-masing. Kata Nabi teu gaduh ciri oke. Harus Bapak Ibu harus punya ciri khas madrasah diniyah. Sama dengan pesantren tempo dulu Bapak Ibu. Mun urang hayang ngeuleuman bab tauhid lompatna ka pesantren mana? Manon Jaya. Lamun urang hayang ngeuleuman bab alat lompatna ka mana? Bantar Gedang. Tuh terkenal di mana-mana, tahu Bantar Gedang ahli alat, ahli tauhid Manon Jaya. Lamun urang hayang kacapek mantek katimunahu Bantar Gedang. Mun urang hayang katambul jambul jawame ka mana? Tuh, petir. Siapa yang tidak tahu petir? Karena memiliki ciri khas. Atas teu urang madrasah diniyah gaduh ciri khas. Nah, mudah-mudahan urang sami-sami bengkel cek tadi ge. Workshop teh bengkel kerja, ayeuna mah juang bengkel sing aya ciri khas di diniyah masing-masing. Tukang urut itu banyak Bapak Ibu di mana-mana ada. Di Cimaragas aya teu tukang urut.
Tapi kenapa Maerot itu lebih terkenal daripada tukang urut yang ada di Cimaragas? Nah, karena Maerot itu memiliki ciri khas. Khasna urut naon? Kau pasang. Mengurut sesuatu yang kecil menjadi Ibu kemana? Oh, tidak surentat jadi naon? Nah, gitu. Karena memiliki ciri khas. Sugat ya Bu, sugat. Nah, padahal tukang urut di mana-mana ada. Di belahan dunia ini hampir semuanya ada tukang urut. Tapi kenapa tukang urut yang namanya Maerot terkenal bukan hanya di Indonesia? Karena memiliki ciri khas. Nah, sekarang tarik kurang sebagai guru, nalika rek ngajar di dunia atau merhatikan ciri khas dunia masing-masing. Wah, iya mah juara MKK. Tiap MKK sampai ke nasional. Nah, itu dunia yang khas. Ah, iya mah juara MCC wae, bukan hanya di level kecamatan sampai ke kabupaten, sampai ke nasional. Nah, itu ciri khas. Kalau mendacan Bapak Ibu mangga cuang bengkel. Berarti bengkel itu urang teh kumaha carana supaya dinia urang boga ciri khas. So aya kan ciri khas anu di dieu mah lamun ngajar nanti nganggo speaker disiarkeun langsung. Diawali ku barudak mega kasadaya rerencangan gerakan madrasah abdi tos cangkul. Berang ngaos disiarkeun nganggo naon? Nganggo speaker. Nah, itu ciri khas. Hiji tah bahan muhasabah urang sebagai guru. Yang kedua, Bapak Ibu, apakah pelaksanaan pembelajaran di madrasah yang kita lakukan sudahkah mempertimbangkan karakteristik dan kebutuhan anak? Pastor, nah pan kurang mah dipukul rata bae. Mun aya 20 anak di madrasah diniyah itu 20 karakter. Karakter si ieu kieu, karakter si ieu kieu, karakter si ieu kieu. Rek ngajarkeun rukun wudu anu karakterna kieu kudu kitu. Rek ngajarkeun rukun wudu anu karakterna kitu kudu kieu. Beda-beda Bapak Ibu. Maka sebelum pembelajaran itu harus kita pikirkan terlebih dahulu. 20 anak, 20 karakter. 20 anak, 20 talajak. Talajak talapungeun tadi. Talajak nasi ieu mah. Nah, itu harus dipikirkan Bapak Ibu. Si ieu mah rame bae lamun keur diajar teh hayu we warawiri ka ditu ka dieu. Sok aya kita ya. Nah, itu karakter harus dipikirkan. Si eta mah nu sok warawiri wae di kelas tara hayang cicing dina tempat diajar. Samemeh diajar na Bapak Ibu sina diajar heula tawaf. Sok jang tawaf heula anjeun mah sok diajar tawaf kuriringan madrasah 20 kuir. Nah, geus 20 kuir sok cicing di kelas. Pantes capek ya masuk ke kelas. Nah, maka Bapak Ibu harus dipikirkan. Nah, kumaha carana sabab talajak budak teh beda-beda. Aya nu kudu ditah umroh heula. Aya nu kudu wukufnya. Nah, benten. Nah, kalau Bapak Ibu sudahkah kita memikirkan dan mempertimbangkan karakter? Pas dacan. Gembrong we ngajak. Jadi amutan heula kumaha-kumahananya. Nah, itu Bapak Ibu seharusnya mari kita bermuhasabah. Mari kita memikirkan hari ini bengkel pekerjaan urang. Memeh prung diajar teh pertimbangkeun heula. Namun kudu dipertimbangkeun karakter budak. Nu katilu Bapak Ibu, pikiran urang sadaya atos teu. Apakah peserta didik sudah merasa bahwa dia memiliki pembelajaran? Emutan Bapak Ibu urang sadaya nah budak ayana di kelas teh geus boga rasa atau acan? Geus kumpul lelembutanana ataupun diacan. Kan sok
aya anu jasadna di mana? Di kelas, ai pikiranna masih kena di mana? Di Bandung. Mengajarna. Oh, anu ngajarna nu kitu teh sanes budakna nya. Pomo atau ai kitu. Can ngaritnya kan. Can ngarit, can boga. Kudu de can boga itu geus kalangan cabang ka mana-mana. Lain budak-budak teh atau ari kitu mah. Mohon. Tidak ada murid yang bodoh. Tidak ada murid yang bodoh kecuali tidak ada prajurit yang salah kecuali komandan. Jadi komandan oke udah masih kedengaran cabang kemana-mana. Terus gitu pengertian. Nah, itu seharusnya Bapak Ibu kita pikirkan, apakah anak itu sudah kumpul lembutana? Yen poe eta urang aya di kelas, ke di kelas rek diajar. Asal teu demo tanggalkan dinya. Nah, maka Ibu ada satu teori namanya teori kuda haus. Lamun kuda haus Bapak Ibu kudu diinuman kurang atau nginum sorangan? Lamun kuda eta geus haus nginum sorangan, mah kudu diinuman kusaha? Kurang. Tah ieu kieu balikeun. Lamun kuda dina kaayaan teu haus tuluy kurang dipaksa kudu nginum dilelep-lelepkeun. Buluna ek nginum moal. Sabab teu naon? Budak gitu Bapak Ibu. Anak di kelas itu akan merasa bahwa dirinya akan belajar sudah haus. Jadi sing haus heula budak. Kita lompat deui bae. Sing haus teh hartosna sing boga rasa. Dia kurang teh rek diajar. Nah gitu. Bahwa pembelajaran hari itu harus diikuti dengan penuh rasa. Sing boga rasa ya rek diajar. Nah itulah Bapak Ibu 3 hal yang bahan muhasabah kita semua, sehingga ketika jawaban-jawaban ini terjawab akan mendorong kita semua sebagai guru madrasah diniyah akan melaksanakan pembelajaran dengan baik dan benar. Lamun tadi muhasabah nu tilu kajawab kurang, maka pembelajaran di diniyah itu akan membawa dan merangsang kreativitas anak untuk mengembangkan kemampuan dan kompetensi diri yang dimiliki. Maka pembelajaran itu Bapak Ibu hari ini ada paradigma baru. Sehingga kurang selaku guru, pembelajaran hari ini ada paradigma baru. Kumaha paradigma baru itu? Pembelajaran paradigma baru adalah berpusat pada peserta didik. Punten salami ieu mah guru nu capek. Nepi ka ngenteng ta urang naon? Urang teuheung hampir rek naon? Hampir rek pegat. Sabab pembelajaran berpusat pada guru Bapak Ibu. Pembelajaran hari ini pembelajaran dengan paradigma baru, pembelajaran dengan arah baru. Bagaimana pembelajaran dengan arah baru? Pembelajaran yang berpusat pada peserta didik. Ulah urang anu capek Bapak Ibu sadaya budak sina capeun. Mun urang bade ngajarkeun rukun wudu teh Bapak Ibu ulah urang engger-engger nepi ka hampir pegat urat beuheung. Rukun wudu aya genep. 1 niat, 2 ngumbah rarai, 3 ngumbah patangan, 4 ngumbah sirah alit. Hayu bae dibolak-balik. Ngumbah sirah alit deui, ngumbah sirah alit. Capek saudara jungkel. Bapak Ibu ngumbah sirah alit deui, ngumbah sirah alit deui. Nah? Batal bae. Batal bae. Kumaha kaur salatnya. Mun urang bade ngajarkeun rukun wudu Bapak Ibu sok budak anu sina neangan.
Urang mah sebagai guru hanya memfasilitasi. Tuluy di mana-mana ke hasilna aya salah, urang mah halempeng. Ulah urang nu kudu capek. Misalna rek ngajarkeun rukun wudu, sok barudak ayeuna pembelajaran hari ini fikih tentang rukun wudu. Berarti paradigma guru di gugulan ditiru sudah berubah. Digugu dan ditiru masih tetap tidak berubah. Guru itu tetap harus menampilkan suri tauladan. Karena guru itu sebagai muallim, karena guru itu sebagai murabbi, pendidik, dan guru itu sebagai muadzib. Guru itu sebagai orang sosok yang memperlihatkan adab, tata krama, akhlak. Tetapi dina prungna ngajar sebagai muallim, sebagai muadzib, sebagai murabbi itu harus merancang pembelajaran sehingga pembelajaran itu berpusat pada anak. Bukan guru yang dominasi di kelas itu. Mun tadi bade ngajarkeun rukun wudu teh tetap kita semua menampilkan sosok sebagai guru yang beradab dan berakhlak. Tetapi ngajarkeun rukun wudu lain urang nu kudu hayu wae ceramah. Sabaraha menit tas HJP naik di dunia teh? 30 menit. 30 menit untuk kelas 1. Tah 30 menit teh ulah hayu wae ceramah. Ceramah ila yaumil kiamah. Ceramahna masalid Bapak Ibu, pembelajaran hari ini tentang rukun wudu. Silakan anak-anak, sudahkah kita wudu hari ini? Belum. Pernahkah anak-anak wudu? Pernah. Sok coba urutanana. Tulis. Nuliskan budak teh. Tah eta budak aktif. Urang mah cicing we ngabandungan nulis tentang rukun wudu. Tangke satos beres nyarera hiji niat, dua ngembah rerai, opat ngembah sirah alit. Aya nu sirah alit deui tanem bel lempeng eta. Lain salah domba urang keur gigi hempe mundur atuh di lempeng urang. Harus gitu. Tak itu banget sakit. Takbir. Pedah kumacan itu di lologok itu salah domba, pedah kumaha kopeah dihakan. Maka supaya kopeah diutahkeun dirojok di tukang. La ilaha. Jadi berpusat pada peserta didik. Nah, supaya pembelajaran berpusat pada peserta didik, maka tugas guru adalah merumuskan tujuan pembelajaran. Memeh prung ngajar teh rumuskeun heula naon tujuan pembelajaran. Lo ujug-ujug prung wae naon? Ngajar, rumuskeun heula serat kurang. Naon tujuan pembelajaran poe eta fikih teh. Tadi misalnya paham tentang rukun wudu, serat. Lo ujug-ujug prung wae serat napahfir lah bating dina buku RPP. Napahfir saceuwir. Supaya teu ngatok ulah ujug-ujug prung wae ngajar, komo ditanya heula ka budak nepi ka mana kamari tah? Ulah lah kitu geus. Sing jelas tujuan urang ngajar poe eta fikih teh tentang rukun wudu. Rumuskeun heula tujuan pembelajaran. Arahna. Baru setelah merumuskan tujuan pembelajaran supaya berpusat pada peserta didik, mendesain. Manjana? Sing sae mendesain. Ayo kan workshop ya mah kan mendesain mendesain geus 5.000. Nah, yang kedua setelah merumuskan tujuan pembelajaran, mendesain itu merancang naon? Merancang pembelajaran. Rancang kurang kegiatan pembuka narek dikumahakeun, kegiatan inti narek dikumahakeun, kegiatan penutup narek dikumahakeun. Rancang heula ngawitanana.
Ujug-ujug prung wae ngajar. Supaya pembelajaran itu berpusat pada peserta didik, rumuskan tujuan dan rancang. Lamun di sekolah mah jadi disebut RPP ngarancang. Rencana pelaksanaan pembelajaran. Entang teh urang bakal puguh arah sabab geus gaduh rencana. Lamun di wayaga saya aya dina sirah eta mah Bapak Ibu pasti bakal aya luat lewat dari itu tadi. Ngawur kayak gitu. Maka mari kita bengkel. Kan workshop namina oge. Peningkatan kapasitas. Kapasitas kurang sebagai guru langkung naon? Langkung sae, langkung maju. Di antaranya desain. Macamnya sing sae pantos workshop. Desain terlebih dahulu pembelajaran. Lo ujug-ujug prung main aja. Ya Bu? La ilaha illallah. Nah, asesmen Bapak Ibu, asesmen itu juga selain merumuskan tujuan pembelajaran, merancang pembelajaran, juga merancang asesmen. Asesmen itu evaluasi, penilaian, baras penilaian. Nah, ini nama mau karena penilaian Bapak Ibu, pada fokus karena pembelajaran, kayak workshop di tadi. Matak tadi sebat-sebat kusin kulik, tetapi ayah telik. Nah, kritis. Ayah kritis, alhamdulillah. Jadi bukan hanya merancang pembelajarannya, juga harus dirancang asesmennya. Setiap satu KD itu rancang kurang. Tes nah bade tes. Tulisan, nah bade tulisan. Sok teu dirancang geula. Pembelajaran apa itu dirancang, komotesnya. Asbun, asbun itu berarti kita asal bunyi. Kita bengkel sekarang. Dari asbun itu tidak menjadi asal bunyi, tetapi tertulis dalam secari kertas. Minimal tidak pahpir lah bangsa. Capek-capek ngajar linting pakai naon? Pakai udun. Itu asesmen. Isukanlah workshop, isukan asesmen nanti supaya mondang deh. Asa awen diundang namanya mangga. Jadi fokus Bapak Ibu supaya pembelajaran itu berpusat pada peserta didik, rumuskan tujuan pembelajaran dan desain pembelajaran itu harus didesain mau seperti apa. Nah, dimaliwat belah supaya enggak. Nah, maka Bapak Ibu, kita sebagai guru harus mampu mengolah, harus mampu meramu supaya sajian pembelajaran yang kita sajikan itu menggairahkan, supaya sajian pembelajaran yang kita sajikan mendorong anak untuk berkreativitas. Usaba urang nah teu ngaramuh teu ngaracik heula, tidak mendesain terlebih dahulu, maka suguhan ge susuguhna ge sakit begitu nama. Enten sareng dirancang heula. Maka guru harus mengolah meramu. Mengolah meramu apa? Mengolah meramu pembelajaran yang akan disajikan di kelas. Sehingga ketika pembelajaran itu disajikan, maka Bapak Ibu nanti akan mengajar dengan mampu menciptakan situasi belajar yang aktif, situasi belajar yang menggairahkan, situasi belajar yang penuh dengan kesungguhan, situasi belajar yang mendorong anak untuk berkreativitas. Maka guru yang harus mampu meramu, meracik, mengolah. Ramu heula, racik heula, olah heula bahan sajian yang akan kita sajikan. Namun rek disajikeun racik heula, ramu heula. Pembelajaran yang akan kita lakukan diolah dulu, diramu dulu, diracik dulu, sehingga ramuan dan olahan itu akan menarik dan bermutu. Kira menariknya sahabat ngaramu Bapak Ibu. Ieu naon Bapak Ibu? Singkong.
alias sampe. Ya. Cobi. Singkong sampe diolah, diramu, diracik jadi naon? Nah, ieu lah. Sepan sampe. Mun aya ayeuna jeung kopinya. Keur panas ieu. Karena pandai meramu, mengolah dan meracik singkong sampe, jadilah sepan sampe. Diolah, diramu, diracik, jadilah apa? Peuyeum. Tuh terjadi wekuluk sampe. Diolah, diramu, diracik, jadi naon? Jadi peuyeum puah. Jadi peuyeum puah. Bahkan diolah, diramu, diracik, jadi lagu tina peuyeum teh. Peuyeum Bandung. Geus bogo maksudna. Sing kompak data ya budak ieu. Peuyeum Bandung. Nah, terus. Sepuh jeung orang kali ku sadaya kayak napas tuh karena pandai meramu, mengolah dan meracik jadi lagu, jadi peuyeum. Mampu mengolah dan meramu, meracik jadi naon? Tuh jadi putri naon? Putri pun turut dari kahyangan noong guru madrasah diniyah di Cimaragas. Ditoong teku putri. Karena apa? Pandai meramu, mengolah, meramu dan meracik. Jadilah putri noong. Diolah, diramu, diracik jadi apa? Simpri. Pica ini nama. Hah? Pica. Tah ibu ngelambung terang. Keripik. Kaca, tina naon eta teh? Singkong. Karena mampu mengolah, meramu dan meracik. Diolah, diramu dan diracik jadi apa? Comro. Walaupun pengersa di dia terjadi ikhtilaf. Terjadi perbedaan pendapat. Aya menyebutna comro, oncom di jero. Aya menyebutna comet, oncom samet. Aya dia menyebutna kekemplang. Di dia naon di dia? Comro. Tadi dia mah ijtihadna tos sepakat. Yang kieu teh ngaranna naon? Comro. Terjadi ikhtilaf bab comro itu. Mampu mengolah dan meramu, meracik jadi naon deui? Nah, jadilah kiripik. Dikeprik-keprik ku kiripik, dikeprak-keprak ku otak tuh. Dina naon? Dina sambu. Karena mampu meramu, mengolah dan begitu pula Bapak Ibu ketika dalam pembelajaran. Ketika kita sebagai guru diniyah mampu mengolah, meramu dan meracik, varian sajian pembelajaran itu akan warna-warni. Mahayu wae kitu. Di mimiti ngadeg diniyah tapi ka urang runtag di alam dunia. Gitu bae. Maka kita workshop hari ini, kita bengkel kerja kita hari ini. Sajian pembelajaran akan warna-warni seperti sampel. Karena pandai meramu, mengolah, Hah? Eta aya keneh misro tadi dia. Tuh dina naon keneh? Dina sampeunya nya misro naon deui? Gegetuk tuh aya keneh naon deui? Wayeng. Gaplek naon deui? Gatot tuh. Cibai. Dina sampeu keneh sebenarnya cireng. Warna-warni. Pembelajaran itu ada pembelajaran ala cibai nanti. Ada pembelajaran ala tadi apa? Comro, misro. Nah itu akan warna-warni Bapak. Muah hiji wae gitu. Maka kita bengkel. Kita sebagai guru diniyah harus memiliki kepandaian untuk meramu, mengolah dan meracik. Meramu, mengolah dan meracik pembelajaran. Sehingga pembelajaran itu jadi pembelajaran aktif. Pembelajarannya jadi pembelajaran ulah pasif. Ulah hayu wae ila yaumil kiamat. Sing aktif barang urang mah ngasaukeun memfasilitasi.
ngarahkeun kan di mana-mana ya. Nyambung? Kenapa harus pembelajaran aktif? Untuk mendapatkan hasil belajar yang maksimum. Mun urang pandai meramu, mun urang pandai mengolah, mun urang pandai meracik, pembelajaran yang kita sajikan akan jadi pembelajaran aktif. Kenapa harus pembelajaran aktif? Untuk mendapatkan hasil belajar yang maksimum. Maksimal ke hasilnya. Ada satu ungkapan menurut filosof, apa yang saya dengar saya lupa, apa yang saya lihat saya ingat, apa yang saya lakukan saya paham. Kamu budak aktif nama Bapak Ibu tak bakal aya di dia. Apa yang saya lakukan saya paham. Itu di awang-awang we hayu rukun wudu aya genep, rukun wudu aya genep. Izin ya, opat mubasirah alik hayu we eta. Tapi sok budak sina wudu, tah eta saya lakukan, saya paham, itulah pembelajaran aktif. Keun budak sina wudu langsung geuning salah kan teu diajar karena oke. Tugas urang sebagai guru musalah tadi keur wudu lelempeng usaha. Urang, nah itulah pembelajaran aktif. Apa yang saya lakukan, saya paham. Maksimal nanti hasilnya. Karena pengalaman nanti anak yang akan kemudian meresap ke relung kolbu yang paling dalam sehingga membias pada dirinya, tangannya, lisannya, kakinya akan dibawa oleh nur ilahi yang kita sajikan. Nah, supaya terlihat cong asa heula otak urang lah. Cong asa heula otak urang. Warga sadaya setuju? Nah, di Sulawesi Barat itu ada satu pulau namanya Majene. Naon cenah? Majene. Mari kita buka Google Map. Nah, ini provinsi Sulawesi Barat. Mana Majene? Beureum tah. Majene. Aya leres? Nah, ingat cobi. Kalau di Jawa Barat ada pulau apa coba? Di Sulawesi Barat Majene, di Jawa Barat apa? Berat tuh sampai Pulau Jawa. Nu sami makna. Majikla. Majenang Jawa Tengah wajib. Majalaya. Sanes pusing mah oge eta mah. Sanes pulau, Majalengka sanes pulau. Kota eta mah nya. Marurah. Marurah manusok ini beurang. Majeti. Pulau Majeti. Di Banjar. Jawa Barat kene. Nah, eta mah sanes pulau pada di tengah sawah we disebutkeun pulau. Mun disebutna Pulau Majeti. Pulera. Lah eta mah. Teu lah sanes pulera. Tahu? Nah, geus katalu bagi ambe teh. Karena sebenarnya mah Pulau Majeti oge. Kan kumaha dalang. Jadi dalang mah sanes Pulau Majeti hoyongna. Tah, gitu. Jadi sarua makna Majene, tah gitu. Bebas. Tidak ada hubungan dengan lain. Bukan promosi pemirsa. Ini mata leresan bae. Dasar leresan biasa Majeti oke gitunya. Kan abdi hoyong bae. Koil katanya Pak. Nah eta Manu nganyarios ya. kumaha ngarios Pak. Kumaha dalam. Aduh, otak urang nepi ka pohonnya eta ka mae. Nah, jadi pembelajaran aktif. Harus meramu, mengolah, meracik pembelajaran sehingga pembelajaran itu jadi pembelajaran aktif. Kenapa pembelajaran aktif? Supaya hasilnya maksimal. Nah, Bapak Ibu, maka tadi judulnya workshop dinten ieu strategi pembelajaran aktif. Maksudnya strategi pembelajaran aktif. Strategi itu apa?
Pertanyaannya. Jawabannya, strategi itu rencana untuk mencapai tujuan. Nah, maka tadi supaya pembelajaran berpusat pada anak, tugas kita adalah merumuskan tujuan. Terus mendesain. Nah, mendesain itu adalah rencana. Rencana yang akan kita lakukan dalam pembelajaran sehingga rencana itu menghantarkan kepada tujuan. Dengan kata lain, rencana itu teknik. Teknikna kedah kumaha. Urang rek ngadugikeun rukun wudu teh teknikna rek nganggo teknik naon? Kan teknik teh seueur aya teknik entep sendok. Aya teknik ajul gedah. Aya teknik godog rayon. Aya teknik segala rupa. Aya teknik bangkong sapitrong. Aya teknik gerenyem ilem. Bukan karaku. Jadi gantinya intermezzo. Nah, jadi banyak teknik Bapak Ibu. Ada teknik gerenyem ilem, ada teknik entep sendok, ada teknik goroyon, golodog. Nah, itu kan teknik Ibu. Nang jaya Kak? Tah, kumaha goroyon jaya yang terakhir. Mumpung workshop jual bengkel. Aya deui teknik goroyok. Jaya. Kumaha Kang? Iji ku sadarea. Luas gitu. Tosah ketunalan kitu mah. Kurang bengkelna pembelajaran bae lah. Kayak goroyok teh khusus nyorokeun ka pangarsa. Nah, jadi teknik Bapak Ibu. Teknik dan prosedur yang menjamin siswa itu benar-benar akan dapat mencapai tujuan akhir dari kegiatan pembelajaran. Jadi dirancang heula, nganggo teknik naon ta urang ngajarkeun rukun wudu teh. Aku entep sendok ya. Gitu supaya pembelajaran aktif, maka kita harus menyusun strategi, harus menyusun jurus, harus menyusun rencana, harus menyusun teknik. Teknik kumaha ya urang ngajar rukun wudu poe ieu. Banyak tekniknya. Nah, terus apa yang disebut dengan pembelajaran aktif itu? Strategi teknik pembelajaran aktif itu apa? Pembelajaran yang mengajak siswa untuk belajar secara aktif. Jadi lain kurang guru aktif, murid kumaha? Aktif. Nah, itu pembelajaran aktif. Hartosna pembelajaran berpusat pada anak. Harus eta pagarsa. Namun CBS ada pagarsa. Cul budak. Cul budak sinahan tang. Cara belajar siswa tahu kapungkur mah eta CBS. Mohon Ibu, cara belajar siswa ke budak mesti aktif. Neangan sorangan tentang rukun wudu itu. Urang teh kali ngalompang mun aya nu salah. Hayu wae musab sirah alit deui, musab sirah alit deui. Ngalompang ku urang lain musab sirah alit. Musab sirah sah. Tah budak mun neangan lain budak. CBS. Oh, strategi teknik pembelajaran aktif itu pembelajaran yang berpusat pada anak. Ah, langkung bae. Langkung bae beli siang teh. Koyong memeh tahun 12 rek. Langkung. Tuh, canggelnya cangkel. Tapi semangat. Nah, supaya lebih semangat Bapak Ibu, lanjut. Nah, kalau saya tanya Bapak Ibu, apa kabar insan dunia? Sehat. Nah, jawabannya sehat. Tapi musim kuning mas sanes. Alhamdulillah, luar biasa. Yes, yes, yes. Siap? Siap? Apa kabar insan dunia? Alhamdulillah, luar biasa. Yes, yes. Kurang itu yes.
Yes kan 3 kali. Kan dia ulang yes 3 kali lagi. Yes. Hu nanti kan Gusti Allah eta teh huwa. Qul huwallahu ahad. Jadi sing gedar ta ieu teh kasaha. Nah. Ayeuna balik kieu ya. Yes. Hu. Siap? Apa kabar insan dunia? Alhamdulillah, luar biasa. Yes. Duh, can senang. Sakali deui kitu Bu Haji. Sakali deui. Apa kabar insan dunia? Alhamdulillah, luar biasa. Yes. Allah. Tepuk tangan untuk Cimaraga. Nah, kita harus tetap bersemangat Bapak Ibu untuk mendesain pembelajaran sehingga pembelajaran yang kita rancang menjadi pembelajaran yang aktif. Kenapa pembelajaran aktif? Supaya pembelajaran hasilnya maksimal. Ayo 40 genep jurus Bapak Ibu. Sabar aja kan? 40 genep jurus, macam-macam strategi pembelajaran aktif. Ayo 40 genep teknik. Tingawitan entep serok, entep sendok nepi ka goronyok. Jaet ayo 40 genep kan? Ayo 40 genep. Nu eta wae nu napa mangga. Lu biasa dia malah lewat. Pak, apa yang saya dengar saya lupa. Kadang langsung dipraktekinnya. Di 40 genep mau cekap ku sajam aja mau 40 genep dipraktek. Sekolah nanti kau beli batu kelocot. Locot langsung. Semua batu kelocot tuh langsung melampreh deh. 40 genep. Apa halaman itu? Kumaha supaya telocot kawan saya. Kenapa pakai iPhone juga nanti? Allah. Opat lu kita ijazah kubro ya khusus ke urang Cimagagas. Bu? Ya, insya Allah kan saya akan grup kakak edikan bangnya. Nah jadi ada 40 teknik, 46 teknik untuk mendesain pembelajaran itu supaya aktif. Urang candak 2 Bapak Ibu. Supados teu lieur 40 genep ayeuna diwakkeun sadayana mah ieu. Kahiji aya strategi pembelajaran yang namanya teks acak. Kumaha supaya budak aktif nganggo strategi pembelajaran teks acak. Kumaha kudu langkahna? Urang milari heula bacaan. Misalnya tentang rukun wudu, dilari bacaan. Teras keuretan eta rukun wudu teh. Minimal jadi 7 keureut. Hiji rukun wudu. Judulna 2 hiji niat 2 membakara. Jadi we sabaraha keureut? 7. Acak-acak Bapak Ibu. Anak-anak, kita belajar rukun wudu hari ini. Bapak, Ibu memiliki potongan-potongan kertas yang berisi tentang rukun wudu. Silakan anak-anak nanti susunkan. Saha aktif anak capek tuh urang. Ngobrol sakit tuh piraku capek. Budak tuh capek, mah kudu nyusunkeun 7 potong. Budak teu bakal aktif. Nah, itulah yang disebut dengan strategi pembelajaran dengan menggunakan teks acak. Kayak budak nyusun hiji judulna rukun wudu. Nu kaduana niat, nu katiluna mumbah karai, nu kaopatna musab sirah sirah halit wae oke ibu. Aktif mau budak eta. Nah, itulah strategi teks acak. Kabayang? Karena dipraktekkeun bakal sari teh. Kan mah kabujak. Kalau jadi satu wih atau bingung. Siji eta. Kabayang? Teks acak. Sanu bakal aktif. Siswa.
Urang mangan saeutik we Bapak teh. Hari ini kita akan belajar rukun wudu. Mulai ka sina nyusun tangke di mana susu. Susunan. Duh langsung pada tahu. Di mana susu? Nana henteu. Benar, urang benarkeun. Di akhir pembelajaran. Nyambung? Muka 2, strategi pembelajaran dengan teknik cut-shot. Bacana? Sing saya tuh. Cut-shot. Sing marul. Cut-shot. Sok sing kompak. Mohon ijul hurufna ya sing laras. Cut-shot. Wah, geus lah. Kar itu apa? Kartu. Shot itu pondok. Jadi kartu pondok. Lain pembukaan pondok, kartu pondok. Urang ada mah kartu Bapak Ibu, para pondok. Saya gede amplop ngalir lah. Misalnya kita akan memberikan pembelajaran tentang macam-macam najis. Buatlah 3 buah kartu. Kartu induk, najis mugolado, najis muhopapa, najis tilu kartu itu. Terus kahadapna aya di kartu macam-macamna eta eusina. Aya anjing, aya bagong, aya anak, anjing anak, bagong. Pakai tan najis mugolado teh, di antarana babi aja. Itulah bari molotot ka dia tuh. Anjing itu ke pengateri buat anjing. Terus kehandapna. Terus anu moho papa, terus kehandapna damel deui. Terus kelompok utawa sintoh damel deui kartu kehandap. Tos, aya kartu induk, aya kartu eusina. Engke Bapak Ibu masuk ke kelas. Bapak Ibu pidato saeutik. Nah, kita akan belajar tentang macam-macam najis hari ini. Najis itu ada najis berat, ada najis sedang, dan ada najis ringan. Silakan anak-anak untuk siap membuat kelompok. Nah, gitunya, berkelompok. Terus setiap kelompok diminta untuk mengambil 1 buah kartu. Kita budak aya nu menang. Kartu induk mau apa? Aya nu kenging kartu induk mau golando, aya nu kenging kartu induk mutawasito. Silakan sekarang berkumpul. Kelompok mugolado. Haji ngumpul. Kelompok mau apa? Kelompok mutawasito. Nah kita bakal budak teh. Yuk grup mugolado kumpul dieu. Datang membawa gambar anjing. Datang membawa gambar babi. Terus sami ke bakal berkelompok. Mungkin terjadi aya nu salah masuk. Kuduna mugolado asup kana. Nah itulah tugas guru nanti di bagian akhir meluruskan. Sampai mah urang kira-kira. Tinggal mah 30 menit ngajarkeun mugolado mau apa mutawasito sampai. Guru make sound system buat. Tapi make strategi pembelajaran aktif teh capengan saeutik. Budak aktifna. Nah itulah teknik kartu pendek. Kabayang? Ya, geus bayang-bayang we hati. Aya 40 genep nembe 2 sabaraha deui? 44 deui isukan eta mah tahun 2024. La ilaha illallah. Siap tidak Bapak Ibu? Siap tidak? Siap. Betul? Betul siap? Ah, sok ngomong unggul. Mobil Pios, mobil Terios, ulah sok seueur cumarios. Urang buktikeun ku angka. Sabab kita bisa saja bohong, tapi angka enggak bisa bohong. Aya angka 1, aya angka 2. Cik sim kuring rek naros ieu ka ibu-ibu. Resep angka 1, resep angka 2 ibu-ibu. Ada kumaha ibu resep angka 1? Hah? Oh, nomor 1 mah juara. Jadi teu kenging kusaha deui juara teh kedah ku ibu-ibu. Beunang apa saeutikna. Hah? Oke kengingan ngan saalit.
mun kekengan mun sahali itu pami sabaraha maka hayang seueur mah kedah cing enak bapak-bapak resep angka 2 resep angka 1 aduh bapak komandan Gor bacet. cuma gor bacet nah jadi bapak-bapak mah ibu-ibu kudu rela resep angka 2 memang mun ibu-ibu resep angka 1 bagus itu tipe istri binangkit, istri anu sajuta. Sabar, jujur, jeung tawakal. Mau aya istri binangkit seperti itu. Dibere 10.000 ge cekap satahunan. Kalau bapak-bapak kenapa resep kan angka 2? Sebab panjang pikiranna hayang diniahna FDT-na hebat. Wah. Hebat bapak-bapaknya. Hoyong diniah nanti harap hebat. Hoyong 2 nih. Hoyong 2 sabab hoyong diniah na. Sok cuang buktos yang namanya bener lalaki, bener awewe. Cuang buktos bapak ibu. Siapkan alat tulis sareng kertas. Ibu-ibu gaduh tanggal lahir. Bapak-bapak gaduh. Sok serat tanggal lahir kali 2. Ulah tinggal kalkulator tersesat. Tanggal lahir orang kali 2. Lahir tanggal 25 kali 2 berarti 50 kali. Terus saterasna hasilna tambah 10. Tambah 10. Ulah tinggal kalkulator gampil. Hasilnya tambah 10 atas. Nah bapak-bapak itu yang benar, nah ibu-ibu yang benar. Jangan buktikan. Nah bapak-bapak yang semangat, nah ibu-ibu yang semangat. Terus hasilnya dikurangi genep. Hasilnya dikirakan genep. Atas. Nah, sok nu teu nyerat mah api-api we ngapal teh. Terus? Nah, hasilna tina dikurangan genep dibagi 2. Hasilna dibagi 2. Terus? Sesanya. Harapan sabaraha ya. Bagi 2 atas. Nah, ayeuna hasilna nu dibagi 2 tadi dikurangan ku tanggal lahir urang. Lah. Dua. Bapak-bapak? Nah, jadi sami korek teh. Istri pamugat ge hoyong diniahna hebat dan bermartabat. Ingin diniahnya diniah yang hebat dan itu istri pamugat sami sadayana ge hoyong diniahna hebat dan lamun untuk hasilna 2 eta salah rumus. Kenahna 2 sadayana ge. Racik dalang ieu disebutkeun. Aya 4. Wah, komo eta mah bisa jauh. Sadayana pasti kena 2. Jadi 2 itu ingin MDT-nya hebat dan terus langkung ke pangkalan bogo sapanan carang sapakan kok pilih kabilang ucap kerok langkahing padika salah ngaguratkeun salah ngaguritkeun emok salah anu deprok sila ngabadiga hapun tenaan ditedah bunga pandan bunga melati lain waktu dan kesempatan mudah-mudahan kita berjumpa. Bila ada sumur boleh kita bertumpang, bila ada umur kita panjang boleh kita berjumpa lagi. 4 kali 4 ada tulisan buruk jangan zaman baru lah. 4 kali 4 itu untuk berapa? 4 kali 4 16. Sempat tidak sempat harus dibalas. Mana yang harus dibalas? Buah tomat, buah beuteui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mau ditabihan tukang pilih ke baca. Balik juga. Ya, kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Pengantin kita yaitu Bapak Presiden
yang telah menyampaikan materi yang